Ngwi pyaw ai manap, kabu hpa kamung kaja mungga kaw na yawng hpe bai hkap tau la ai. Dahpawt gaw anhte Galati laika daw kaba 5 daw kaji 22 hte 23 kaw rawng ai chyum mungga kaw na wenyi a asi lam hpe matut na anhte bai myit chyawm n-gun la ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Lai wa sai bat hta gaw wenyi a asi langai gaw tsawra ai myit re lam. Tsawra ai myit ngu gaw gara kaw na hpang wa ta yang, Kawa Karai Kasang kaw na hpang wa. Kawa Karai Kasang gaw shi a tsawra ai myit hte kasha shingtai Yesu hpe anhte hpe jaw ya ai hte madun ai. Kasha shingtai Madu Yesu Hkristu gaw matut na anhte hpe e Kawa hpang bai wa na chyoi pra ai wenyi ngu ai Karai hpe bai dat ya na, dai ni anhte hte rau nga na shi a tsawra ai myit hpe hkam la shangun ai lam rai nga ai. Ya dahpawt gaw matut nna wenyi a asi lahkawng ngu ai, Galati laika daw kaba 5 kaji 22 kaw nna, wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ndai kabu gara ai ngu ai mung, wenyi a asi langai mi rai nga ai. Dai majaw, kabu gara ai ngu ai gaw kaning re hpe ngu ai, ndai Chyum laika kaw tsun ai. Shinggyim masha hku na, du lu lu sha nga mu nga mai gan ga ai, ja gumhpraw lu ai, sutgan lu ai, arung arai lu ai, hkam la lu ai, i, amyu myu mungkan ga ntsa na hkam la lu na kabu ai hta grau sung ai. Grau sung ai gaw hpa baw rai ta nga jang e, masha langai a asak hkrung lam hta e Karai Kasang hte matut mahkai hku hkau kanawn mazum lu ai kaw na prut pru wa ai kabu gara ai lam kaba, ndai gaw wenyi a asi rai nga ai. Dai majaw, ya anhte Karai Kasang hte hku hkau kanawn mazum ai lam n nga ai sha, ndai kabu gara lam hpe n mai lu la ai. Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 4 hta, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu, bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu. Ndai kasa Pawlu gaw, shi gaw Madu Yesu Hkristu a lam hpe atsawm sha hkam la na kabu gara ai lam lu la ai majaw, anhte hpe ndai ka ai rai nga ai. Kabu gara nga mu, da, gara gaw kabu gara nga na yang, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu. Tutnawng e kabu gara nga mu gaw, tutnawng ngu gaw, galoi mung Karai Kasang hte kanawn mazum hku hkau na nga ai asak hkrung lam hta e hkawm na matu, ndai kasa Pawlu sharin ya lam kaba rai nga ai. Ya matut nna, bai yu ga nga jang e, Yawhan laika daw kaba 15 kaji 11, nye a kabu gara ai myit nanhte hta rawng nga na hte, nanhte a kabu gara ai gaw hpring tup wa na matu, ga ndai nanhte hpe tsun made ai. Ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai lam re. Madu Yesu Hkristu a sharawng awng ai lam mung hpa baw rai ta nga jang e, shi a kabu gara ai myit anhte hta rawng nga na hpe shi ra ai. Dai hku kabu gara ai myit anhte hta rawng ai gaw, anhte a kabu gara ai lam hpring wa na matu re, ngu na, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe tsun nga ai. Shi hte atsawm kanawn mazum nna hkam la lu na lam hpe, i, kabu gara lam hpe lu la na matu shi tsun nga ai. Yawhan laika daw kaba 17 kaji 13 hpe hti na, ya gaw, nang hpang de ngai wa na rai nna, nye a kabu gara ai gaw shanhte hta nan hpring tup wa lu mu ga, nga na mungkan ga e ga ndai ngai tsun nga nngai. Ndai gaw, Madu Yesu akyu hpyi ai lam hta tsun shalawm nga ai re, Kawa Karai Kasang hpe tsun nga ai. Anhte shinggyim masha ni hta kabu gara ai lam hpe hpring wa na matu Kawa gaw bai wa na, ngu na tsun ai. Ndai gaw, shi wa ai hpang, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai Karai Kasang gaw anhte kaw du nna, anhte hte rau kanawn mazum nna, Madu Yesu Hkristu a kabu gara ai lam anhte hta hpring tup wa na matu, Karai Kasang hte kanawn mazum ai majaw lu la ai kabu gara lam anhte hpring hpring hkam sha lu na matu, shi ndai lam tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte Madu Yesu Hkristu hte kanawn mazum i, Karai Kasang ngu ai chyoi pra ai Wenyi ngu hte rau asak hkrung na, kabu gara ai lam hte hpring hpring tup tup hkam sha ai lam hta asak hkrung hkawm sa ga law. Ndai mungkan ga hta anhte asak hkrung lam wa, ahkyak dik htum Karai a mungga, san seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na matu gaw, anhte chye nga ten htu a mungga sha, anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw salum nna hpe bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte pyengde, anhte shadu la ga, anhte gaw kata na, n kaja hten za shangun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw salum nna hpe bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni